Павелдың Коллостағы имандаштарға яҙған хаты. Беренсе бүлек. Алланың ихтыяры менән Гайса Мәсихтең илсеһе Павелдан һәм имандашыбыҙ Тимофейдан Коллоста йәшәүсе Алланың изге халҡына. Һеҙгә, Гайса Мәсихкә тоғро булған имандаштарыма, атабыҙ Алланан мәрхәмәт һәм именлек булһын. Һеҙҙең хаҡҡа доға ҡылғанда, Аллаға, Раббыбыҙ Гайса Мәсихтең атаһына һәр ваҡыт рәхмәт әйтәбеҙ. Сөнки Гайса Мәсихкә иманығыҙ һәм бөтөн Алланың изге халҡына булған мөхәббәтегеҙ тураһында ишеттек. Һеҙҙең иманығыҙ һәм мөхәббәтегеҙ һеҙ өмөтләнгән һәм күктә һеҙҙең өсөн һаҡланған бүләккә нигеҙләнгән. Һеҙ был туралы хәҡиҡәт һүҙендә, һөйөнөслө хәбәрҙә ишеттегеҙ. Һеҙгә килгән һөйөнөслө хәбәр Алла мәрхәмәтенең ғәмәлдә нисек булыуын ишетеп аңлаған көнөгөҙҙән башлап, арағыҙҙа нисек булған булһа, бөтә донъяла ла шулай уңыш килтерә һәм тарала бара. Алланың мәрхәмәте тураһында һеҙ яратҡан хеҙмәттәшебеҙ Епафрастан ишеттегеҙ. Ул Мәсихтең һеҙҙең хаҡҡа тоғро хеҙмәтсеһе. Рухтан килгән мөхәббәтегеҙ тураһында ла беҙгә ул хәбәр итте. Шуға күрә, ошо хәбәрҙе ишеткән көндән башлап беҙ ҙә изге рух тарафынан бирелгән зирәклек һәм бары аң менән Алла ихтыярын тулыһынса танып белеүегеҙҙе теләп, һеҙҙең хаҡҡа үтенеүҙән һәм доға ҡылыуҙан туҡтамайбыҙ. Һәр изгелекле эшегеҙ уңыш килтереп, Алланы танып белеүегеҙ артҡандан арта барып, бөтөн эштәрегеҙҙе Раббыға лайыҡлы рәүештә ҡылыуығыҙ һәм уның күңеленә ятышлы булып йәшәүегеҙ өсөн доға ҡылабыҙ. Бөтә ауырлыҡтар алдында түҙемле һәм сабыр булыуығыҙ өсөн уның данының ҡөҙрәте менән нығытылырһығыҙ. Беҙҙе яҡтылыҡ батшалығында Алланың изге халҡының мираҫынан өлөш алыуға хаҡлы иткәнгә, атабыҙға ҡыуанып рәхмәт әйтегеҙ. Ул беҙҙе ҡараңғылыҡ хакимлығынан ҡотҡарҙы һәм үҙенең ҡәҙерле улының батшалығына алып инде. Беҙ уның улы аша ҡотҡарылдык, гонаһтарыбыҙ кисерелде. Күҙгә күренмәҫ Алла Мәсих ҡиәфәтендә күҙгә күренде. Ул яратылған бөтөн тереклектәрҙән дә алдараҡ бар ине. Күктә һәм ерҙә булған, күренгән һәм күренмәгән нәмәләрҙең барыһында ул үҙе яратҡан. Етәксе көстәр ҙә, ҡеүәттәр ҙә, башлыҡтар ҙа, хакимдар ҙа, бөтөнөһө лә уның аша һәм уның өсөн яратылған. Мәсих бар нәмәнән дә алдараҡ бар булған һәм бөтөн нәмә уға таяна. Ул тәндең башы, тән иһә уға инаныусылар берҙәмлеге. Ул бөтөн нәмәлә лә беренсе булыу өсөн башланғыс, үлеләрҙән тәүге булып терелгән. Алла үҙенең бөтә тулылығы менән унда йәшәүҙе, уның арҡы саҡҡа түгелгән ҡаны аша тыныслыҡ урынлаштырып, ерҙә һәм күктә булған бөтә нәмәне уның аша үҙе менән татыулаштырыуҙы ҡулай күрҙе. Һеҙҙе лә уйҙарығыҙ һәм яман эштәрегеҙ арҡаһында ҡасандыр Алланан алыҫ торған һәм дошман булғандарҙы, әле үҙе алдында изге, кәмселекһеҙ һәм ғәйепһеҙ тормош алып барған итеп ҡуйыу өсөн, улының кеше тәнендәге үлеме аша үҙе менән татыулаштырҙы. Тик һеҙ иманығыҙҙың нигеҙендә ныҡлы һәм ҡаҡшамаҫ булып, үҙегеҙ ишеткән һөйөнөслө хәбәр биргән өмөттән ситләшмәгеҙ. Ул донъялағы һәр йән эйәһенә вәғәзләнгән һәм мин, Павел, уның хеҙмәтсеһе булдым. Әле мин һеҙҙең хаҡҡа кисергән михнәттәремә һөйөнәм һәм Мәсихтең үҙенең тәне булған берҙәмлек хаҡына кисергән ғазаптарын үҙемдең тәнемдә тулыландырам. Мин Алла ҡушыуы буйынса имандаштар берҙәмлеге хеҙмәтсеһе булдым. Алла һүҙен тулыһынса вәғәзләү өсөн был эш миңә уның тарафынан һеҙҙең хаҡҡа йөкмәтелде. Был һүҙ быуаттар буйы быуындан быуынға бөтөн нәҫелдәрҙән йәшерелеп килгән сер ине. Хәҙер иһә Алланың изге халҡына асылды. Алла уларға был серҙең ни тиклем бай һәм бөйөк булыуын бөтә халыҡтар араһында белдерергә теләне. Сер шунда: Мәсих һеҙҙә, ул Алла данын уртаҡлашыр өсөн өмөтөгөҙ. Беҙ тик Мәсих тураһында ғына вәғәзләйбеҙ. Һәр кемде Мәсихтә рухи яҡтан үҫтереп, Алла алдына ҡуйыу өсөн, һәр береһенә бар зирәклегебеҙ менән нәсихәт бирәбеҙ һәм өйрәтәбеҙ. Ошо маҡсатҡа өлгәшеү өсөн, Мәсихтең миндәге ҡеүәтле эш иткән көсө менән бергә көрәшеп, үҙ-үҙемде аямайынса хеҙмәт итәм.